Artjom Artjunin, täna selline tulemus, võitlesite kõvasti, aga alustame algusest. Kuidagi antsite initsiatiivi kohe Tammekale või Tammeka võttis selle ja lõi esimese värava ära ka, oskad sa natuke selle mängu alguse lahti rääkida? Jah, tulemus on selline, aga esimesed minutid olid niimoodi, et me olid planeeritud, et anname neile natukene ruumi rohkem anna palliga mängida ja siis hakkame kõrgelt pressima, aga ütleme nii, et Tammeka kasutas oma võimalus ära esimese 10 minutiga ja pärast läks meil väga raskeks. Nii et selles mõttes te oskasite oodata, et Tammeka eelmise mängu kaotus tulevad täna niimoodi aktiivselt peale, aga tulid natuke teie jaoks liiga aktiivselt. Jah, võib kui öelda nii, et ma ei tea, võib-olla mõned meie poisid mõtlevad, et kui võitsime nümmed, et tuleb nüüd kergema midagi, ei tule midagi kergelt siit. See ei ole enam esiliiga, esiliiga B, see on ikkagi Premier liiga, et siin tuleb võitele iga mäng, mitte ainult nümmele vaad ja Flora. Samas mängude ju tegelikult nagu tulite kaotuseis jäämise järel kenasti sisse, teil olid oma võimalused ka, aga midagi ei täna ikkagi natukene puudu. Jah, tulime, kui mingid võimalused olid, aga ütleme, ma arvan, et meil oli väga närviline mäng. Et ma ei tea, ütleme, et ei olnud midagi hea selles mängus. Selline väike nii-öelda, nagu sa isega juba viitasid, reaalsuskontroll teie jaoks, et kerge ei ole siin liigas. Ei ole midagi siin kerge, et tuleb mõelda ja tuleb riietusruumis jalutame ja siis lähme edasi. Aega palju mõelda ei ole, selles mõttes, et järgmisel mängud tulevad kohe peale. Ei ole, jah, selles mõttes on hea, et teisipäeval juba uus mäng, et proovime seal võtta 3 punktist. Aitäh sulle! Aitäh!